YouTuber paling sampah di Malaysia jatuh kepada Alif Irfan. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua YouTubers, netizen dan semua yang melihat video ini. Terima kasih sudah klik video ini and welcome back to my channel Bro Jeb Share. So kalau korang masih baru di channel ini, saya akan banyak berkongsikan tentang tips video, tips YouTube dan apa-apa saja yang berkaitan dengan YouTube dan industri YouTube Malaysia. So dalam video kali ini saya akan kongsikan tentang pendapat dan juga pandangan pribadi saya sendiri tentang satu isu yang sangat hangat dan juga sangat viral serta isu yang sangat kontroversi dalam industri YouTube Malaysia. Jadi isu yang dimaksudkan adalah isu YouTuber paling sampah di Malaysia jatuh kepada Alif Irfan. Jadi saya dapat tahu tentang isu ini bermula daripada Facebook, iaitu kawan Facebook saya sendiri iaitu Akhi Firdaus telah memuat naik satu posting yang mengatakan seorang YouTuber Malaysia telah membuat satu konten yang sangat jahat, konten yang sangat jahil, dan dia mention lah nama YouTuber tu Ali Irfan. Dan daripada post tersebut saya pergi ke YouTube dan buka channel Ali Irfan dan melihat dan mencari apakah konten yang dikatakan konten yang jahat dan juga konten yang jahil tersebut. Dan saya melihat ada satu video yang baru diupload oleh Ali Irfan dalam channel beliau. Tajuk video tersebut adalah Special Armed Force dan gambar thumbnail yang diletakkan dalam video tersebut menunjukkan Ali Irfan dan juga seorang watak perempuan, pelakon perempuan yang tidak menutup aurat, dan ya begitulah. Jadi saya play video ini dan nonton apakah yang dikatakan konten jahil dan juga konten yang jahat untuk dinonton oleh ramai orang. So saya lihat video yang berkaitan dengan Cikgu Suraya. Jadi memang membawakan unsur-unsur yang tidak sopan dan juga luca, memang sangat tidak sesuai untuk dinonton oleh kanak-kanak, budak sekolah dan semua pihak lah. Memang tidak sesuai untuk dinonton, dan konten yang diupload oleh Ali Irfan ni mendapat kecaman oleh netizen-netizen di Malaysia, termasuklah saudara Akhi Firdaus sendiri. Saya memang sudah lama tidak follow dan juga nonton video Ali Irfan, dan posting Akhi Firdaus ni yang membawa saya ke video Ali Irfan. Dan ya, tujuan video ni saya bukan mahu backup satu pihak dan juga memburukkan satu pihak, tapi saya melihat kepada kedua-dua pihak, netizen yang mengecam dan juga daripada producer ataupun YouTuber itu sendiri. So bila kita melihat daripada sisi YouTuber ataupun YouTuber yang dikatakan YouTuber paling sampah di Malaysia ini, saya melihat daripada konten tersebut memang tidak sepatutnya lah konten tersebut dihasilkan dan disajikan kepada follower yang sudah ramai. Dan kita tahu Ali Irfan ni memang salah satu YouTuber yang top juga di Malaysia yang mempunyai sekurang-kurangnya 1.84 juta. Memang sangat ramai bro. Memang sangat ramai follow Ali Irfan di YouTube dan juga di Facebook. Kalau dibandingkan dengan YouTuber-YouTuber lain di Malaysia, memang sangat ramai lah follow Ali Irfan. Jadi bila YouTuber tu mempunyai ramai follower, tidak sepatutnya lah menyajikan konten-konten yang tidak sopan, yang luca, berunsur seks kepada mereka yang menonton daripada pelbagai peringkat umur. Sebab bila saya melihat komen-komen yang diberikan dalam komen dalam video tersebut, memang sangat menyedihkan dan juga merisaukan lah kepada generasi akan datang, yang mana ramai komen tentang mahu part yang kedua, mahu yang lebih real lagi, mahu yang lebih gairah lagi dan sebagainya lah. Memang sangat sedih dan sangat mengecewakan komen-komen tersebut. Dan daripada sisi netizen dan juga statement yang diberikan Akhi Firdaus tentang YouTuber paling sampah jatuh kepada Ali Irfan ni, memang satu statement yang berani lah. Tapi ada hikmah juga dia buat statement berani mati begitu, supaya tersentaklah YouTuber yang membuat konten-konten sebegini rupa. Dan mungkin ada setengah orang tidak dapat menerima teguran yang kasar begitu, tapi bagi saya sendiri tidak ada hal, dan kita perlu bersikap profesional kedua-dua pihak. Sebab kita tahu, sebab kalau korang nak tahu, Akhi Firdaus ni merupakan sex educational speaker. Jadi beliau ni banyak membahaskan tentang isu-isu sex educational dan sebagainya lah. Jadi memang layaklah dia untuk menyentuh isu konten yang jahat dan jahil yang disajikan oleh Alif Irfan. Jadi selepas isu ni sudah viral dan Alif Irfan pun memberikan respon kepada statement yang diberikan Akhi Firdaus, pada akhirnya Alif Irfan mengaku dan meminta maaf kepada semua, dan dia telah menurunkan ataupun delete video yang kontroversi tersebut daripada channel YouTube. Di Facebook saya tidak tahu dia sudah padam ataupun tidak. Jadi bagi saya sendiri, kita tidak bolehlah untuk sesuka hati menghukum seseorang yang membuat konten-konten sebegini, sebab memang kita ni manusia tidak akan lari daripada kesilapan. Apa yang kita perlu buat adalah mengajak, bukan terus menghukum. Nahnu duat wala kurha. Kita adalah dai, bukan penghukum. Biarlah yang menghukum tu tugas Allah Subhanahu Wa Taala, tugas Tuhan. So apa yang kita perlu buat adalah mengajak dan juga memberikan bimbingan. Sebab kita tahu Ali Irfan ni sebenarnya YouTuber yang masih muda dan
perjalanan beliau masih jauh lagi dalam industri YouTube, filem, video-video beginilah. Dan kepada netizen dan juga Akhi Firdaus, memang saya boleh terima juga dia punya teguran sebegitu, sebab memang kadang-kadang kita perlu menggunakan bahasa-bahasa yang sebegini supaya yang melihat dan yang menerima teguran tu akan rasa sedar. So pada YouTuber, terutama sekali kepada YouTuber yang Muslim, kalau boleh kita filterlah konten-konten yang tidak memberikan manfaat dan juga tidak sopan, yang lucah dan sebagainya. Kalau boleh kita sajikanlah konten-konten yang memberikan manfaat kepada mereka-mereka yang menonton, tidak kira budak-budak ke anak-anak sekolah ataupun siapa-siapa saja yang menonton video kita. Kalau boleh sajikan konten-konten yang bermanfaat. Dan Ali Irfan pun sudah mengakui kesilapan beliau, sudah menurunkan video tersebut serta memohon maaf di sosial media beliau. Dan kita harapkan, dan di video yang semalam dia upload, dia ada komen situ, video ini merupakan video yang terakhir dia upload, video yang menayangkan aurat dan juga pakaian seksi-seksi pelakon wanitanya. Dan kita harapkan beliau istiqomah lah. Dan sebenarnya tugas kita adalah bukan menghukum, tapi kita perlu membimbing dan juga mengajak. Beliau mempunyai ramai subscriber, sekurang-kurangnya 1,84 juta subscriber. Memang sangat ramai kalau dibandingkan dengan YouTuber-YouTuber yang lain di Malaysia. Jadi why not kita bimbing dan juga kita ajak beliau kata-kata yang hikmah. Jadi bila kita sudah boleh bimbing dia ke arah membuat konten-konten yang lebih berfaedah lepas ni, kita boleh turn. Jadi kita boleh ajak dia untuk membuat konten-konten yang lebih bermanfaat, bukan terus mengecam, memboikot dan sebagainya. Ini pendapat peribadi saya sendiri. Korang boleh bersetuju dan tidak bersetuju, itu terpulang pada pendapat masing-masing. Dan bukan kita terus memblok dan juga menyekat dia punya career di dunia YouTube. Dan kepada netizen dan juga Akhi Firdaus yang menegur, memang ada hikmah beliau membuat teguran yang keras begitu, yang berani begitu, sehingga kan YouTuber ni sudah take down ataupun menurunkan video tersebut. Jadi kita harapkan dan juga kita doakan kepada Ali Irfan selepas ini dapat menghasilkan konten-konten yang lebih bermanfaat dan konten-konten yang dapat menjaga batas-batas pergaulan dalam video. So kita harapkan dan juga doakan kepada konten-konten creator di luar sana ataupun YouTuber di luar sana, jangan gunakan modal seksi, lucah dan watak-watak yang menggairahkan untuk menaikkan view, subscriber dan juga like. Dan ya, kita harapkan isu ini tidak berulang di masa-masa akan datang. Dan sebelum saya mengakhiri video ni, jom sama-sama kita dengar pesanan ini. Kokom harap tolong jangan jadikan kemasyhuran ataupun kekayaan sebagai motif ataupun impian korang. Bila korang nak jadi seorang YouTuber, tolonglah jadi YouTuber yang memberi manfaat kepada masyarakat, sebab kemasyhuran dan juga kekayaan ni dia takkan kekal. Semuanya akan hilang. Lebih-lebih lagi bila kita meninggal esok lusa, semuanya akan lenyap dan orang akan lupa siapa kita. Dan tolong kepada anda yang nak jadi YouTuber, tolong beri contoh kepada adik-adik kita dengan video-video yang bermanfaat, sebab apa saja kita buat, bila kita popular, mereka akan tiru, mereka akan terinspirasi dengan kita. Dan bayangkan, mereka terinspirasi untuk berbuat apa yang kita buat, padahal apa yang kita buat tu dosa. Kemungkinan besar kita akan menanggung dosa disebabkan mereka tiru apa yang kita buat tu. Bahkan mungkin selepas mati pun kita terpaksa menanggung dosa-dosa tersebut. Ya, korang boleh bersetuju dan juga tidak bersetuju dengan pendapat peribadi saya sendiri, sebab masing-masing kita ada pendapat masing-masing. Dan saya harapkan kita sama-sama ambil manfaat dan juga iktibar daripada isu yang viral dan juga kontroversi baru-baru ini. Dan mungkin sampai di sini saja untuk video kali ini. Kita akan jumpa di video akan datang. Saya Jafar Dharma, sharing tanpa boring. Assalamualaikum.